สวัสดีค่ะ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ deˇ tawˆ la heꞈ ve le, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'aˉ leh le tawˆ e laˇ ve le, aˬ ma te naˍ maˇ suhˍ le. A lo, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la oˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la oˬ ve mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh le, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ. Yaꞈ sheh htaˇ ve tawˆ e heꞈ laˇ ve le, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ tawˆ e laˇ ve. Te a laˬ oˬ le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ tawˆ e laˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le, tawˆ e laˇ ve. Hk'e te leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve. Gaˬ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ k'awꞈ la ve mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ tawˆ e laˇ ve le, aˬ ma te naˍ maˇ suhˍ ngaˬ kaꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ a lo, vaꞈ gu ehˉ cawˬ te laˇ ve. Chi teˇ ceuˬ สัญญาณอินเทอร์เน็ต pa haˉ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le, pa haˉ ceuˬ cawˬ laˇ ve le, สัญญาณอินเทอร์เน็ต le. อินเทอร์เน็ต hpawˇ pa haˉ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ oˬ le naˍ. K'awꞈ mawˬ daꞈ oˬ laˇ, mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ oˬ laˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve mehˍ, yaꞈ sheh tawˆ e laˇ ve le. Hk'e k'o, k'awꞈ loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a k'awꞈ chehˇ a laˇ heꞈ mehˍ. Lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Le nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ, yaꞈ sheh htaˇ tawˆ e laˇ ve le. A lo, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ aˬ ma te laˇ naˍ maˇ suhˍ le, teˇ hkui teˇ g'aꞈ tawˆ e heꞈ laˇ ve le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ suˆ tawˆ e ve k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ maˇ suhˍ. A le, chi teˇ ceuˬ อินเทอร์เน็ต hpawˇ pa haˉ ceuˬ cawˬ ve law le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ le, yaꞈ sheh htaˇ awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ shuˆ tawˆ e laˇ leh le, chi teˇ hkui nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ naˉ. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˇ luˇ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ laˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ heꞈ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma k'ehˬ jaˇ le. G'aꞈ ca leh mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chehˇ a laˇ heꞈ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Taˇ baˬ laˇ heꞈ le, maˇ heˆ leh baˬ laˇ peuˬ le naˍ. Maˇ baˬ laˇ lawˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nyi a nyi sheˍ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve cawˬ maˇ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le. K'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ lawn le, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 333 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, chi teˇ hkui le awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le, YouTube hpawˇ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la awˬ lawn mehˍ le, 74 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook fan page hpawˇ maˇ k'oˆ le, hk'aˬ hpawˇ kaꞈ naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ le, yaꞈ sheh awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ shuˆ tawˆ e laˇ ve yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ pa haˉ ceuˇ ceuˇ ca cawˬ daꞈ gaˇ ve leh le. Chi teˇ ceuˇ le, te a laˬ awˬ le hk'e k'o, taˍ yoˬ le, awˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ 80 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le hk'e k'o, gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ g'a ga feu taˆ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma suhˍ haꞈ ehˉ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ miˬ la le a. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve, teˇ hpawˇ lehˬ le วิทยุ radio hpawˇ naˉ, teˇ hpawˇ lehˬ le Facebook fan page hpawˇ mehˍ le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ, peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve naˉ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le g'a ga chehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ muiˬ keu suhˍ awˬ ha piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Muiˬ keu suhˍ piˇ laˇ ve leh le internet hpfuhˇ g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a cuˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o, nyi ma suhˍ ha ehˉ maˇ k'o le, hk'e te leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ naˉ le, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve sa taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ paˉ awˬ ve sa taˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ve sa taˇ kaꞈ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ awˬ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ ceh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh le yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ le, a sheh htaˇ teˇ taw k'oˆ k'ai-oˬ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ aˉ lehˬ maˇ nawˇ maꞈ hteh hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hiˉ ha pa awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi, yaꞈ nyi awˬ laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ nyi hiˉ nyi chi nyiˇ hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ, nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve le chi teˇ hkui le, caˬ meh k'oˆ le, Laˇ huˍ suh k'o le caˬ meh le, laˇ awˬ ha g'a mawˬ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le laˇ awˬ ha feu taˆ laˇ ve le, laˇ awˬ ha feu taˆ laˇ ve yoˬ mehˍ. Le awˬ bon jaˇ le, laˇ awˬ ha feu taˆ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ nyi hiˉ nyi chi nyiˇ hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ a leh, teˇ geh le chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ mawˬ ve le, Facebook hpawˇ ไลฟ์สด chehˇ ve page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ, maˇ k'oˆ le YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand hpawˇ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ loꞈ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, taˍ luˬ piˇ mehˍ le g'a ga กดถูกใจ กดติดตาม le subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te a laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve nyi ma suhˍ ehˉ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ nawˬ laˇ ve le, dawˇ nawˇ tuˬ nawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh hkawꞈ nyi hk'e k'o yaꞈ nyi shawˉ pawˍ cawˇ ve mehˍ le. Nuˇ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ lo meuˇ tsuhˇ veu laˇ taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ chaw le yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ nyuˇ e leh, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ taˆ e ve law ceˇ. Hk'e te a leh Vietnam hpawˇ kaꞈ loꞈ e ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yaw k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ le teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hpehꞈ tawˆ veu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o ha pa suhˉ suhˍ taˍ leh 11 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e cawˬ maˇ lawˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa chehˇ ve yoˬ le. Teˇ nyiˇ nyi k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'o a ciˉ gawˬ lehˬ hpehꞈ aˉ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyiˇ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ la laˇ k'oˆ e haw chi haw mvuhꞈ k'ai ve le. Awˬ to kaꞈ a loˬ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa haˍ jaˇ k'oˆ chehˇ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ chehˇ haˍ cawˬ haˍ k'ai ve kaꞈ maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ e law, teˇ ha ve 40% hk'e ceh tiˉ law mehˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Andaman hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ Htaiˇ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ awˬ na hpawˇ law k'o, a ciˉ k'awꞈ maˇ law le. Teˇ ha ve 70% ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ le 60%. Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw kaꞈ 60% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve 60% behˬ hoˆ taˍ ve awˬ te lehˬ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ leh จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ hk'a gaˬ teˇ ha ve 60% hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ a ciˉ yaw aˉ ve le 40% taˍ leh 60%. Yaꞈ hk'aˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh k'awꞈ laˬ maˇ ve naˉ le. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve hpawˇ faˍ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh shawˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la le, miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui le gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw naꞈ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve leh hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpaw na chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a lo lo le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ piˍ awˬ pawehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ ti chi lehˬ le, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ piˍ awˬ pawehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve ceˇ le mvuhˇ awˬ le. อำเภอสัตหีบ le จังหวัดชลบุรี hpawˇ ceˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ teˇ naˍ liꞈ hk'e htaˇ ceˇ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ hti caˇ hti dawˬ ha lehˬ ha k'a le tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve naˉ le. จังหวัดชลบุรี hpawˇ mvuhˇ hteˇ la hpawˇ teˇ naˍ liꞈ htaˇ ceˇ k'oˆ ma hk'e te laˇ naˍ maˇ suh aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ ve le. Aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, oˇ ve taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo guiˇ chehˇ ve chaw le, aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ kuiˬ yehˬ hk'aw ceh tiˉ kaꞈ 13 g'aˇ le aˬ miˍ tsuhˆ pehˍ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ teˇ g'aˇ law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ suh ve ceˇ le, aˬ miˍ tsuhˆ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e te leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ aˬ miˍ tsuhˆ ve htaꞈ pa taw le naˬ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ le, kaꞈ le 30 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. A lo lo le aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ ve chaw kaꞈ awˬ mawˬ jaw ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve naˉ awˬ ti chi kaꞈ le chehˇ chehˇ leh aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te toꞈ ve kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ g'aꞈ nyi maˇ g'a sheˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le loꞈ e leh chi teˇ hkui g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e hpehꞈ ve le. Hk'e k'o chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ le, 14 g'aˇ suh mehˍ le aˬ miˍ toꞈ ve yehˬ chi awˬ hk'aw lo naˉ le aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ teˇ naˍ liꞈ hk'e teˇ yanˇ htaˇ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ leh yehˬ hk'aw chaw hpawˇ tawˆ la ve k'oˆ paw htoˇ chaw guiˇ la ve maˇ jaˇ ve law le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ liꞈ hkawˇ na tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ kuiˬ piˍ awˬ pawehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve naˉ le awˬ ti chi hk'e ve lehˬ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ guiˇ kuiˬ awˬ ti yoˬ le. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ a shaꞈ 17 hk'awꞈ ve kaꞈ chehˇ a law ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o le hpaꞈ ba awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ 20 hk'awꞈ hawˇ ve law k'o shu maˇ loꞈ e tcuh ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh le. Chi ve kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ le hk'aˬ hk'e k'oˆ naˍ le g'a law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi sheˍ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ca guiˇ e te a ve awˬ le hpu pfuhˇ leh ca guiˇ e ve le awˬ hpu kaꞈ peuˬ k'o awˬ to a shaꞈ kaꞈ g'a shu ve le. Awˬ leh meuˇ law k'o le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti mvuhˇ จังหวัดชลบุรี อำเภอสัตหีบ hpawˇ le chaw suh ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ taˍ ve kaꞈ 30 g'aˇ hpaˆ ceˇ mehˍ le. Shaˉ g'awˬ tuˬ awˬ caˆ keu-a leh le, hk'a cawˇ-e naˍ jaˇ ve naˉ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve naˉ. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le naˍ ve chaw lehˬ hk'a cawˇ-e maˇ tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh laiˉ g'aˇ law k'o tzuhˬ dawˬ bvuhˆ-a naˍ kaꞈ a suhˍ le, hpaw tawˆ la kuiˬ kaꞈ caˉ g'a le. Oˇ hk'e teˇ g'uiˬ k'ai k'o naˆ pehˍ daꞈ ve le, chaw le hpaw-a laˇ k'o kawˆ-a laˇ k'o le chaw yaˇ chaw le, le haˆ hpaw tawˆ la ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o video teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ keu-a ve k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha k'aˉ jaˇ le chaw yaˇ le aˬ miˍ tsuhˆ pehˍ ve le, aˬ miˍ buiˬ hpu hk'aw lo le, 13 g'aˇ aˬ miˍ tsuhˆ pehˍ ve ceˇ le. Hk'e te leh a, teˇ g'aˇ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ca suh-a ve naˉ, naˍ jaˇ le awˬ liˇ hkanˍ maˇ g'a leh, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo suh sheˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ ve chi kaꞈ le, le hk'a dehꞈ dawˇ nyi mehˍ le. Yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ le, guiˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. A naˍ hkuˇ ve kaꞈ maˇ ca yawˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ. Teˇ nyi ve aˬ 20000 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hkuˇ ve pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve kaꞈ, teˇ teˇ k'o chi teˇ hkui le naˆ tsuhˇ awˬ pawˆ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ le. A naˍ hkuˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ hteuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ loꞈ la leh hawˉ k'ai chehˇ ve law ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˉ nyi htaˇ kaꞈ le naˆ tsuhˇ a naˍ hkuˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve India mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve awˬ shehˍ ma htaꞈ yuˬ g'a ve le. Awˬ hpfuhˇ htaꞈ shawˍ ve law k'o 10 laˬ hpfuhˇ hk'e yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ a naˍ hkuˇ ve haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ le Favipiravir k'oˆ ve chi teˇ g'uiˬ kaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ vuiˬ dawˬ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ mawˇ a hk'e le piˇ laˇ ve maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hawˇ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ mawˇ a hk'e le piˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu le nawˬ hui ca vuiˬ g'a laˇ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ceˇ le. Aˬ teˇ hkui naˆ tsuhˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ pawˆ htaꞈ cawˇ-e k'o le, naˍ buiˬ hk'oˆ niˇ shaˍ k'ai la ve naˉ, naˍ ve awˬ hk'oˆ a teˇ pawˆ k'awꞈ naˍ jaˇ k'ai la ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ taˇ vuiˬ dawˬ ceˇ le. A naˍ hkuˇ ve kaꞈ pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ jaˇ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la leh le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ ve, maˇ awˬ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ toˉ k'o hk'e taw maˇ naˍ jaˇ law le. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve teˇ moˍ naˍ jaˇ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ COVID chi kaꞈ le maˇ heˆ heˆ ve g'a dawˬ cawˇ-e law k'o ngaˬ hui awˬ to luˬ ve siˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ la ve le. A cehˇ naˍ cawˇ kaꞈ chi ma ma g'a naˍ k'ai la ve naˉ le. Hk'e k'o te g'a ve chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaccine juˆ faˍ leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ law k'o le hk'e taw maˇ naˍ jaˇ le. Maˇ awˬ ve naˍ jaˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ piˇ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo a naˍ kaꞈ pehˬ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ kaˇ awˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve le, mawꞈ geh awˬ hpehꞈ veu laˇ ve a naˍ naˉ le chaw yaˇ htaꞈ pehˉ laˬ ve shaˉ chu tawˆ behˬ ve k'oˆ ve le, g'aꞈ tawˆ ve hk'e le awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ chi hpehꞈ ve le awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mawˬ ceˇ mehˍ le. Pawˍ tawˆ la-oˬ ceˇ le awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ law le yaˇ miˇ ma le. Yaˇ miˇ ma a shaꞈ kaꞈ 22 hk'awꞈ ngaˬ hui Htaiˇ chaw hpehꞈ ve ceˇ le. Yawˇ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ kuˉ htiˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw geh awˬ ca geu-a ve ceˇ k'oˆ ma le, กลุ่มเสี่ยง hpehꞈ ve naˉ le hk'e te leh tehˆ mawˬ ve ceˇ le, tehˆ mawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le โรคฝีดาษลิง hpehꞈ ve le awˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ ve naˉ le awˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kuˉ htiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve chaw ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ a shaꞈ 22 hk'awꞈ ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ htaꞈ awˬ paˇ awˬ g'a dawˇ g'a dawˬ daꞈ taˍ ve กลุ่มเสี่ยง kaꞈ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o a naˍ chi kaꞈ pehˉ daꞈ ve lehˬ le, nga-e jaˇ ve lehˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ ve le, buꞈ chawꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ le chi teˇ hpaˍ nga-e jaˇ ve yoˬ le. Mawˇ teˇ geh pehˇ yehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ โควิด hk'e taw taw maˇ pehˉ nga-e le. โควิด chaw mvuhˇ haw hpawˇ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ pehˉ g'a ve htaꞈ pa taw le pehˉ daꞈ k'ai ve vaiˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โรคฝีดาษลิง le maˇ heˆ kaꞈ โรค le ฝีดาษวานอน k'oˆ ve chi hpehꞈ ve kaꞈ awˇ g'aˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma law le awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, peuˬ laˇ ve shehˆ g'aˇ chaw hawˉ hk'aˆ paˍ le nyiˇ g'aˇ law k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw teˇ g'aˇ k'o kuˉ htiˆ chaw le Yaꞈ nyi hkuˉ htiˆ chaw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ yaˇ miˇ ma kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ peuˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โรคฝีดาษลิง hpehꞈ ve chi kaꞈ hk'a peu-eˬ le hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ kaꞈ k'awꞈ na k'ai shaˍ. Sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi yoˬ le. Sawˉ pawˍ lehˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o ha pa suhˉ hkawꞈ nyi cawˇ a ve le. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi le. Sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ teˇ liˇ ve aꞈ le hkawꞈ chi sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ le, yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ diesel maˇ yawˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ manˇ diesel maˇ taˆ maˇ yawˇ awˬ piˍ hk'aˇ chehˇ a ve 35 baꞈ 64 sa taˇ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ manˇ เบนซิน leh awˬ แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le teˇ liˇ ve aꞈ 80 sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ taˇ awˬ le 60 sa taˇ 60 sa taˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ heˆ sawˉ pawˍ le sawˉ pawˍ naꞈ mvuhˇ hti la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ shawˍ ve ceˇ. Naˍ manˇ เบนซิน leh awˬ แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ le teˇ liˇ ve aꞈ 80 sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ awˬ pon daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ tcuh gaˇ jaˇ le nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ le aˬ ma te leh k'oˆ k'o naˍ manˇ hk'aˆ k'o, a loˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ liˇ ve 80 sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ le. Chaw sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˍ le mvuhˇ hti la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ liˇ ve aꞈ 80 sa taˇ yawˇ yaꞈ la k'o le sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yaꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˍ manˇ เบนซิน law k'o le 45 baꞈ 56 sa taˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, naˍ manˇ le แก๊สโซฮอล์ 95 naˉ, naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ 95, 38 baꞈ 15 sa taˇ ceˇ mehˍ. Leh แก๊สโซฮอล์ 91 le 80 sa taˇ yawˇ la k'o 37 baꞈ 88 sa taˇ ceˇ. E20 kaꞈ le 37 baꞈ 4 sa taˇ ceˇ. E85 le 33 baꞈ 64 sa taˇ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ, sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hti la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Chaw ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve sawˉ pawˍ naꞈ mvuhˇ hti la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ yaꞈ la ve law k'o yaꞈ puiˉ taˇ keu aˉ sheˍ le, aˬ moˍ sawˉ pawˍ htaˇ e keu le. Yaꞈ hk'aˇ sawˉ pawˍ taˇ k'oˆ la tuˬ k'o yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ ca keu aˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ sawˉ pawˍ daꞈ ve sa taˇ chaw sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ kaꞈ le yehˇ hpehꞈ awˬ ceˇ le, yehˇ hpehꞈ awˬ ceˇ le chi teˇ hkui le gu poˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yehˇ hpehꞈ awˬ ve naˉ le ceˇ haiˉ hpawˇ ve caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ chaw Kaoˍliˇ hpawˇ kanˉ ca te caˇ e ve ca guˇ e ve kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ haˍ ceˇ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le yawˇ hui peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw ผีน้อย k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ chaw hk'aw loꞈ e leh kanˉ ca hk'awˇ te caˇ ve teˇ moˍ maˇ jaˇ. Chi teˇ moˍ chaw shu ผีน้อย k'oˆ ve law mehˍ le. Maˇ jaˇ ceˇ le chi htaꞈ pa taw le yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ yawˇ la k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ chaw Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ la ve htaꞈ g'aꞈ cehꞈ na jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'a cawˇ e loꞈ e haˍ ve ceˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ e dawˇ ve law k'o kaꞈ le hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'ai le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve law k'o le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi ma ma maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a hkanˍ naˉ chaw yaˇ chaw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ la k'o le zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ maˇ g'a caˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ mehˍ hk'e k'ai puiˉ ve mehˍ le chaw yaˇ chi le. Nyi ma maˇ sha la k'o le aˬ ma te kaꞈ le dawˇ haˍ ve hk'e le te maˇ g'a ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ ve law k'o kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ le hk'a dehꞈ te k'ai le กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh Kaoˍliˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ hiˇ leh hk'a dehꞈ shawˍ leh k'ai le guˇ pawehˇ te leh hk'aw chehˇ aˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le yuˬ g'a ve law k'o shu teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ la tcuh ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ chaw ceˇ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai te ve ตม. maˇ hpanˍ ve naˉ le teˇ pawˆ teˇ Htaiˇ ve caꞈ poˍ awˬ hk'aw lo Htaiˇ chaw le 115 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma teˇ pawˆ tiˉ le ตม. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ ceh gaˬ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ caꞈ poˍ g'a tcuhˉ k'awꞈ la ve le k'ai maˇ gaˬ ve naˉ le. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ te loꞈ la leh le, kanˉ te caˇ la chehˇ ve 18,000 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Chaw กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ te leh liꞈ maˍ hk'a dehꞈ lawˬ veu laˇ leh loꞈ la leh kanˉ te caˇ la ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aw loꞈ la leh kanˉ te caˇ chehˇ ve le 140,000 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Maˇ jaˇ law mehˍ le, shu caˇ laˇ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve 140,000 g'aˇ ve chi lehˬ maˇ awˬ ve ผีน้อย kuˬ ve ceˇ. Le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ ve กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ te leh k'ai taˍ ve chaw 18,000 g'aˇ hk'e ceh tiˉ ceˇ. Awˬ leuˉ 140,000 g'aˇ chaw maˇ jaˇ law mehˍ le. Le awˬ hk'aw k'ai ve teˇ moˍ maˇ jaˇ law le, chi teˇ moˍ lehˬ ผีน้อย k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Leh hk'e k'o, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui g'aꞈ cehꞈ na leh g'aꞈ yuˬ jaˇ ve kaꞈ teˇ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ chaw ceˇ k'oˆ ma Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ ผีน้อย te toˇ chehˇ ve kanˉ ga caˇ chehˇ ve teˇ moˍ le. Cawˬ ngehˬ ve ceˇ k'oˆ ma ไลฟ์สด te video htawꞈ keu ve le, chi teˇ moˍ htaꞈ cuˇ k'o laˬ gaˬ ve hpu chi hk'e ma k'o laˬ gaˬ ve k'oˆ leh le, caꞈ poˍ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw caꞈ poˍ tcuhˉ loꞈ la kaꞈ nga-e ve shu suhˍ k'ai laˇ ve k'oˆ leh le, hpu chi hk'e ma keu-a k'o, โฆษณา cawˬ ngehˬ ve teˇ hpaˍ le, online hpawˇ Facebook hpawˇ te maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ Kaoˍliˇ hpawˇ kaꞈ yawˇ hui chaˬ g'a laˇ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ chaw leh awˬ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaoˍliˇ hpawˇ ve taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ ตม. awˬ hk'aw lo g'aꞈ cehꞈ na jaˇ ceˇ mehˍ le, kaꞈ saˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nyi jaˇ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, peuˬ laˇ htaˇ ผีน้อย hk'e le k'awꞈ te tuˬ kaꞈ haˍ ve mehˍ le, ca geuˆ tuˬ kaꞈ haˍ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le สื่อ social media chi kaꞈ yehˇ puiˉ law k'o awˬ bon cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le yehˇ maˇ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh le chaw kaꞈ g'uˇ-e le naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ awˬ จังหวัดอุบลราชธานี hpawˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve ha pa suhˉ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ nyiˇ moˍ ceˇ k'oˆ ma le, po htoˇ naˆ taˆ leh bawˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le, po htoˇ bawˆ daꞈ ve awˬ suhˍ chi pawˆ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ hehˉ ceh le naˆ suhˍ le. Hk'e k'o chaw nyiˇ g'aˇ naˆ suhˍ heuˆ leh suh ve lawˬ le. Hk'e te leh naˍ ve chaw kaꞈ maˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ kaꞈ nyi ma yeunˇ hkanˍ puiˉ ve dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve i jaˇ-oˬ law mehˍ le. Te te k'o, nyi ma maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ laˇ k'o kaꞈ le, teˇ pawˆ tiˉ naˆ g'awˬ tawˆ la leh bawˆ daꞈ k'ai ve le. Naˆ hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a naˍ maˇ suh le, naˆ kaꞈ dawˇ nyi k'o le, awˬ tehˬ tehˬ k'o naˆ chaw liꞈ maꞈ te leh hk'a dehꞈ maˇ lawˬ ve law k'o le, ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ te tuˬ ve haˍ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ moˍ shawˍ leh bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, naˆ suhˍ kaꞈ po htoˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ ve luˬ ve seˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ naˆ suhˍ heuˆ leh suh law mehˍ le. Hk'e k'o sa taˇ chi g'a kaˇ ve kaꞈ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ ve uˉ peunˍ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ kaꞈ le maˇ kawˆ ve naˍ le. Hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le chi hk'e te naˆ taˆ tuˬ le hk'e te bawˆ daꞈ ve awˬ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Teꞈ chiˉ maˇ suhˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ naˆ suhˍ heuˆ leh suh ve ceˇ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ naˆ suhˍ heuˆ leh luˬ k'ai siˆ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ ha pa law k'o kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˆ le nawˬ awˬ baˬ kehˉ hk'aˆ kaꞈ hpehꞈ ve le nawˬ kaꞈ le oˇ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ caˇ leh bvuhˆ leh le chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw le, naˆ taˆ leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ htaꞈ bawˆ ve le chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ suh ve le. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ g'a kaˇ ve leh laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ nyi ma naˍ ve le kawˆ ve kaꞈ ha hpaw e kaꞈ maˇ na e heꞈ hehˉ le ha k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ leh chaw yaˇ htaꞈ daꞈ la tuˬ piˇ laˇ maˇ g'a lawˬ le. Luˬ tuˬ siˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ g'a hteꞈ piˇ laˇ ve le. Neˇ hui chaw yaˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ te luˬ te siˆ ve maˇ heˆ lawˬ le. Awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te luˬ te siˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ heh puiˉ heh hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Tawˇ teu mvuhˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ cawˬ ve ceˇ aˉ hpaꞈ hawˇ vaꞈ ve le. Mvuhˇ awˬ ca vaꞈ la paˇ hpawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ htawˆ pehˍ awˬ ceˇ mehˍ le. Vuiˬ chi teˇ yanˇ htawˆ ve htaꞈ pa taw suh ve ceˇ le. Awˬ tawꞈ ma hehˇ a ceˇ le awˬ suhˍ caˆ hpawˇ loꞈ e ve law ceˇ le. Tawˇ teu vuiˬ k'oˆ ve ceˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh, Maˇ hpawˇ e ceˇ mehˍ vuiˬ chi le, aˉ hpaꞈ hawˇ k'aiˉ vaꞈ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui mvuhˬ ca g'awˆ caˇ ve vaˇ pfuhˍ hkuiˉ puiˍ awˬ vaˇ tu ca awˉ caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma hehˇ ve vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ heh puiˉ heh hk'aw lo chehˇ a ve cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw ca caˇ ve law k'o kaꞈ, hkuˇ juˬ bawˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tcuhˉ le, a tcuhˉ htu lehˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ laꞈ teˇ zuhˬ ve veuꞈ le leuˉ leh kaꞈ, puiˉ maˇ g'a cheꞈ tuˬ le, puiˉ caˇ k'aw maˇ g'a cheꞈ tuˬ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ. Puiˉ caˇ k'aw pehˬ jaˇ le, puiˉ caˇ k'aw pehˬ jaˇ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pehˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ leh haꞈ shaˆ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi miˇ hteˇ kaꞈ hiˉ baꞈ taˆ yoˬ k'o le, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hteˆ ve hkawꞈ baꞈ vuiˬ caˇ jaw ve awˬ hiˉ baꞈ hawˇ a yoˬ ceˇ le. A loˍ le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ taˆ g'aˇ uˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hpaˍ niˆ hpawˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le, hpaˍ niˆ hpawˇ kaꞈ mawˇ pawˇ pawˇ lehˬ hawˇ ve 80 รายการ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ ha kaꞈ teh leh hawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A ma a ma hawˇ tuˬ le k'oˆ k'o le vaꞈ shaˍ kaꞈ ceˇ le hpaˍ niˆ ve naˉ le, teˇ kiˇ lo ve 100 hkawꞈ chi hawˇ ve ceˇ le chi awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve naˉ vaꞈ shaˍ awˬ shaˍ nyiˇ le hk'e te leh, g'aˇ pfuhˍ tehˉ k'o teˇ kiˇ lo ve 65 baꞈ ceˇ g'aˇ uˇ, naˍ baꞈ uiˍ ve hpawˇ เบอร์ 2 เบอร์ 3 law k'o teˇ hpehꞈ ve 95 baꞈ ceˇ hk'e te leh shaˍ htu naˍ maˇ ngaˇ naˉ maˇ pa k'o, teˇ kawˇ ve 50 baꞈ ceˇ le. Kaꞈ suh hpaˍ niˆ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ ha kaꞈ awˬ te hpaw leh le, mawˇ pawˇ lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve mawˇ chi teˇ hpaˍ pawˇ lehˬ hawˇ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a ga k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ le. Hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui taˍ chehˇ awˬ ve naˉ le hk'e te leh hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ le k'oˆ k'o, ha pa suhˉ ngaˇ nyi 10 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ laiˉ kaꞈ hpaˍ niˆ ve le mawˇ hawˇ a ve vaꞈ shaˍ g'aˇ shaˍ g'aˇ uˇ teˇ hpaˍ hawˇ a ve awˬ te awˬ hk'aw lo ca vuiˬ caˇ e k'o awˬ hpfuhˇ a ciˉ hkeh a law le shaˍ htu naˍ maˇ ngaˇ kaꞈ naˉ maˇ pa law k'o teˇ kawˇ ve 50 baꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ baˬ ca vuiˬ e k'o chi teˇ hkui a laˬ hk'e 70 baꞈ gaˬ ve mehˍ le naˉ maˇ pa kaꞈ le. Hk'e k'o g'aˇ uˇ kaꞈ teˇ hpehˇ ve uiˍ jaˇ kaꞈ maˇ heˆ, i jaˇ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ kaˬ lo ve naˉ le, uiˍ ve teˇ moˍ toˉ maˇ heˆ le เบอร์ 2 เบอร์ 3 law k'o a ciˉ lehˬ i ve yoˬ le teˇ hpehˇ ve 95 baꞈ ceˇ le g'aˇ uˇ kaꞈ le. Hk'e k'o vaꞈ shaˍ nyiˇ kaꞈ teˇ kiˇ lo ve 100 60 baꞈ ceˇ le hk'e te leh, g'aˇ pfuhˍ tehˉ k'o law k'o teˇ kiˇ lo ve 65 baꞈ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Kaꞈ suh hpaˍ niˆ hpawˇ le caˇ tuˬ mawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ pawˇ lehˬ hawˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ hpehꞈ g'a k'ai tuˬ a shaꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon naˉ, kaꞈ suh hpaˍ niˆ hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh le hpaˍ niˆ ve mawˇ yuˬ leh hawˇ ve k'oˆ ve naˉ, le 80 รายการ ceˇ le laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ sheˍ ve yoˬ le chi hk'e ceh teˇ maˇ heˆ le chaw tuˬ a yaꞈ ceh k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi a nyi leh le, hpaˍ niˆ ve liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ a ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh vuiˬ caˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ a ciˉ hkeh tuˬ law mehˍ le. Vaꞈ shaˍ kaꞈ teˇ kiˇ lo ve 100 60 k'awˆ laˇ k'o lehˬ, a hkeh jaˇ awˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui vaꞈ shaˍ ca vuiˬ caˇ piˇ a nyi le a lo teˇ kiˇ lo ve 180, 200 hpaˆ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ mehˍ le. Hk'e k'o, g'aˇ uˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ pawˆ lehˬ te tuˬ yoˬ ceˇ hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaˍ niˆ mawˇ hawˇ ve le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve k'oˆ ve naˉ, suhˍ ha kaꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 10 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lehˬ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a ga ve โครงการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpaˍ niˆ le โครงการ teˇ hpaˍ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a ga ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ laˇ k'o le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haꞈ jaˇ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyi ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve tuˉ k'o yaꞈ piˇ le. Teˇ pawˆ vuiˬ a k'o laiˉ pawˆ ngaˬ hui yehˇ g'a ve le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ law k'o, hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ chaw teˇ poˍ le le g'a caˇ ve le maˇ caˇ maˇ hpehꞈ le chaw yaˇ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a caˇ ve le chi htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw hpaˍ niˆ kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve hpawˇ caˇ daꞈ ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hawˇ awˬ hpfuhˇ pawˆ lehˬ te hawˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga k'ai tuˬ ve teˇ hk'aˇ gu chehˇ awˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui taˍ yoˬ k'oˆ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o 10 ha pa hk'a gaˬ ceˇ le awˬ yanˇ kaꞈ piˇ laˇ mawˬ a law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ ha kaꞈ hk'e hpaw leh hawˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le vaꞈ shaˍ puiˉ a ve awˬ tcuhˉ cehˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ cehˇ caˇ ve shaˍ teꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ le pfuhˇ tiˍ cawˬ la ve le, pfuhˇ tiˍ le ngaˬ hui awˬ suhˍ caˇ hk'aw loꞈ e ve law k'o le, ngaˬ hui awˬ to suh la ve yoˬ mehˍ le, suh la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ te meh leh caˆ le, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ te meh leh caˆ le. Hk'e taw mawꞈ k'aw mehˍ ve nyi ma taˇ piˇ a loˍ teˇ te maˇ hpehꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha ve naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui g'a te ve le awˬ lawn k'o, aˬ ma teˇ hkui caˇ leh le bon maˇ daꞈ leh awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˍ caˇ hk'aw loꞈ e laˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh la ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai peuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, kaˇ teˇ hpaˍ aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve naˉ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve, naˍ manˇ maˇ keu ve kaˇ teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ yuˬ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui law k'o, yuˬ loꞈ la chehˇ ve ตัวแทนจำหน่ายบริษัท teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ภาษี g'a ga yawˇ piˇ chehˇ ve le, รถไฟฟ้า yuˬ loꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi g'uˇ suhˍ hpawˇ รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu a ve lehˬ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ te tawˆ la kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ kaˇ ไฟฟ้า le yehˇ ve naˍ manˇ maˇ keu ve teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve le. Chi teˇ hkui aˬ ma te leh k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le. Yaꞈ shaˉ pawˍ hiˉ chi sa taˇ yaꞈ la ve k'oˆ kaꞈ le hk'aˆ heꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, kaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า yuˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ แบตเตอรี่ pa tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh kaˇ naˍ manˇ keu kuiˬ awˬ ti hk'e le naˉ le, naˍ manˇ keu kuiˬ awˬ ti hk'e le, kaˇ aˬ miˍ chaˆ tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ teh tuˬ yoˬ ceˇ le. Naˍ manˇ keu kuiˬ teh a ve hk'e le naˉ le, kaˇ teˇ hpaˍ aˬ miˍ chaˆ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e ma law k'o lawꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 1894 kaꞈ hk'e g'a cawˬ cawˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ teˇ จังหวัด le le kaꞈ le taˍ chehˇ awˬ ve le, aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ tuˬ ve naˍ manˇ keu kuiˬ awˬ ti te a ve hk'e le le, aˬ miˍ ไฟฟ้า chaˆ tuˬ ve naˉ kaˇ teˇ hpaˍ naˍ manˇ maˇ keu ve teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, kaˇ naˍ manˇ keu ve kaˇ teˇ hpaˍ le yehˇ ve i k'ai tuˬ yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, kaˇ naˍ manˇ keu tuˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le aˬ miˍ ไฟฟ้า htaꞈ k'awꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e kaꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve gaˬ la tuˬ ve 9 ha pa te leh 12 ha pa ve awˬ yanˇ le, kaˇ hk'aw, kaˇ maˇ heˆ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ tuˬ k'oˆ a ve le. A loˬ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ laˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve chi kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ a mehˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ te tuˬ ve maˇ k'oˆ a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ 8 ha pa htaˇ law k'o teˇ pawˆ awˬ suhˉ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ g'a muiˬ jaw a ve teˇ moˍ law k'o chi teˇ ha pa pa caˇ g'a heꞈ mehˍ le. Laiˉ g'a k'oˆ ve awˬ pa caˇ maˇ g'a-o le k'oˆ laˇ ve le. G'a heꞈ le pa caˇ g'a ve le. Leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ heꞈ ceˇ le. Gaˬ la tuˬ ve 9 ha pa leh 10 ha pa law k'o le mawˇ pa caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 200 baꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 200 pa le teˇ g'aˇ ve a naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw mawˇ hpu a shaꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ htehˍ laˇ ve kaꞈ g'a k'ai-oˬ le. Hk'e k'o 1 ha pa le le 19 nyi htaˇ loꞈ la ve ceˇ le. Oˇ awˬ hpu htehˍ laˇ ve 100 leh awˬ 250 baꞈ ve chi naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ leh chi baiˬ ceh tiˉ yoˬ. YouTube hpawˇ kaꞈ 500 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ shoˆ tawˆ e kaꞈ le, maˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˇ bon lawˇ kawˇ kaꞈ laˬ awˬ ceˇ hpu siˍ kaꞈ le, caˍ laˇ mu suh kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˉ hpa do kaꞈ le kaˇ daꞈ awˬ ceˇ ehˍ cawˬ ehˍ kaꞈ le, ceˇ maˬ saˍ nyi yaˇ e teˇ neꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ law ceˇ le. Yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le, maˇ k'awꞈ naˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, laˬ awˬ ceˇ mehˍ le USA YouTube Laˇ hu a viˉ paˍ caꞈ uˉ kaꞈ muiˬ keu suhˍ kaꞈ ngaˇ maˬ le nyi ma suhˍ ehˉ kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Conferry kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, Boneda kaꞈ ceˇ le, น้ำมันลดราคาไหมครับ ceˇ yoˬ le. Shawˉ pawˍ 80 sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ceˇ mehˍ le. Diesel maˇ yawˇ maˇ taˆ le, yaꞈ hk'aˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cehˬ mehˍ le yawˇ yaꞈ la ve le. Chaw hk'awˇ chi hk'aˬ htaˆ jehˇ tuˬ leh ceˇ le, a lo chaw hk'awˇ chaw hk'awˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le, hpu shi ca haꞈ ve htaꞈ pa taw le, caˬ haˉ cawˬ laˇ kaꞈ le, nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ, kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Mawˬ ve hk'a suh g'aw laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le, maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ le comment te loꞈ la ve zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ ve hk'e yoˬ ceˇ mehˆ suhˍ. Yaꞈ puiˉ mehˆ suhˍ hpeh naˍ jaˇ k'oˆ ma, maˇ te naˍ maˇ suhˍ le, aˬ miˍ ba jaˇ le naˍ hk'e naˍ maˇ suhˍ le. Awˬ le, yaꞈ puiˉ haw jaˇ leh ehˍ hpaw piˇ a le, coˇ pawˆ mvuhˇ haw hpuiˇ laˬ leh mehˆ suhˍ hpeh ve k'oˆ ma le. Yaꞈ puiˉ le, yaꞈ puiˉ aˉ poꞈ veuꞈ ve aˬ ma chaw ceuˬ le, chi chi awˬ Laˇ huˍ suh ve aˉ poꞈ yoˬ le, Laˇ huˍ suh ve le, Laˇ huˍ suh aˉ poꞈ yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ Facebook fan page hpawˇ loꞈ la leh le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve kaꞈ 66 แชร์ leh le comment laˇ ve kaꞈ 633 leh nyi ma suhˍ leh laꞈ naw peuˬ feu taˆ laˇ ve kaꞈ 733 g'aˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.